Sakantina natamnamo, indakemina da·alde angni video sile success ong·aiamo, silpil success ong·a. Indakemina jeman personal ra·engachim, na·song personalba da·alde success ong·amo, anga na·songna personalna da·alde ending, angni endingko na·songna anga 7 aro 5 ia 8-ko on·a, indakemina personal chart-o 1 aro 6 dongamo. Da·ode na·song angni chart ming, chart on·gipa ming aro angni personal ending ming na·song tarie ra·genchim ong·ode 17, 15 aro 18-chimo. Ia minggittam number-san ne da·alde ne namen success ong·a silpilemo. Jeman personal chart ka·enga uarangsan ne. Personal na·song manderangara number kal·na mangmang bi·tokamo. Personal bi·engon ma·si chakese bi·bo. Ma·sisamo na·songna anga mijani aganatengara 500 pay ka·chengesa bi·bone iniming ne. Personalode maikot ma·siamo. Maikot donga, indakemina da·ode bel·bel damjawa, ia personalni gimindemo, kal·na sikgipa kal·engkal, pay ka·emina kal·na sikjagipa YouTube-niko kal·engkalmo, YouTube-oba success ong·aia, apsan daken, indiba na·song ka·dongani komiamo, an·tangtangni idea baksasa ong·ani gimin. Indakemina jeba ong·bo, da·alba na·song iako kal·aibo. Iaban first round aro second round anga video tariaigen. Anga minggni minggittam dake tariatjawa. Video ge·sipan ge·prak prak tariaigen da·ode ne. Ge·prak prak tariaigen. Success ong·oba na·songna minggni house ending, success ong·jaoba minggni house ending ne. Success ong·oba ong·jaoba ne. Ian second round, first round aro second round ong·atgen. 8 ming ia 2-ko, 8 ming aro ia 2-ko na·songna on·atenga. Ian first round-o re·baja ong·ode second round-o kal·na siba ne. Iakon gisik ra·eming kal·bo. Anga ian 27-na first round aro second round-na ne. Iade uan first round aro second round-na. Na·song iako gisik ra·emingna kal·bo. Iano mai dongatim 8 aro, no, iada. 8, 8 aro 2 ne. Ia 8 aro 2-ko na·song knalba first round-o re·baja ong·ode second round-o kal·e nibo ne. First round-o re·baja ong·ode second round-o kal·bo. Ia minggnikon ne. Indakemina da·alde na·song 8-ko house ending kal·na gita man·gen. Indakemina minggni on·atgen na·songna 25 aro 20 iako on·atgen. Iako on·atenga ne. Iako on·atenga. Aro na·songna aro mitam on·dabatgen anga. 27-ko on·atenga. 29, 27 aro 29-ko on·dabatenga anga. Gniniko ne, 27 aro 29. Aro ia 26-koba on·atenga, 26-koba on·dabatenga, 26 aro ia 21 ne, 26 aro 21, 26 aro 21, iakoba on·dabatenga. Indakemina iarangkosan on·dabataigenmo anga. 2-ni kal·genchim ong·ode na·songna anga baida ong·gen ga·akia. De, 24-koba on·a, 24-kode re·bajomo. De, iasan ong·aigen. Ia mingdok namako na·song kal·e nibo ne. 2-ni kal·genchim ong·ode na·song ia mingdokko kal·chape nibo aro na·song idea man·a ong·ode ia 2 baksaba na·song dingtang number-koba bokotemina kal·dabatebojok ne. Dingtang number-ko na·song bokoteming kal·chapo, iasan ong·aigen. Knalnade first round aro second round-na ia video-ko tarienga. Indimangba anga knalpingo na·songna aganataigen mingsa. Ianoni first round-o kal·ja ong·ode aro angni knalping video tarina sigipaoniba first round-o kal·ja ong·ode second round-ode mingbri gutikosan tarina nangaigen ne. Mingbri gutikosan tarie kal·na nangaigen. Na·song chance dongaigenmo, knalpingni video-ko nisobo. Anga na·songna name aganatgen knalpingo. Maidake kal·genmo. Angni ia da·o na·songna first round aro second round video tarigipaming ia kal·ja ong·ode, first round-o ia 2 aro 2 kal·ja ong·ode, 2 aro 2-na 2 aro 8 mo. 2 aro 8 kal·ja ong·ode, aro knalpingni video, angni video first round-o kal·ja ong·ode, minggnisan na·song, mingbrisan na·song second round-o kal·na gita man·skaigen ne. Anga ia video-ko tarienga, na·songna second round-ode best chance ong·gen ne, second-ade best chance ong·gen ne, na·song iako kal·bo. Second-ade best chance ong·aigen, anga knalpile na·songna video tarigen ne. Indakemna iasan ong·aigen, na·song WhatsApp chat ka·engon, hi, guti on·apo ine ka·nabe ne, guti on·apo ine ka·nabe, aro single guti on·bo ineming bi·nabe, angade single guti man·ja ne. Anga na·songna mijani aganenga. Single guti angade man·ja ne. Angade Shillong teer Khasi kaklang ong·disa ne, Shillong teer kaklang, Shillong teer kal·gipa kaklang ong·disa, malik ong·disa angade. Unigimin na·songna single guti mingsade on·na gita man·jawa ne. 10,000 on·genoba anga single guti on·atna gita man·jawa. Ma·sichakabe uko ripengrang. Indimangbana anga jekon anga chat man·enga, jekon anga chat man·enga, ua kal·enga. Ian teban salgni success ong·taiaha. Sombar success ong·a, Mongobar success ong·a ne. Sombar success ong·a, Sombar success ong·a aro Mongobarba success ong·a mo. Salgni den, salgni joljol ong·ijok. Mo, salgni joljol ong·ia ne. Salgni joljol ong·iaha, success ong·a. Sombaloba uan 1-ming aro 4, 1-ming aro 4 iako on·a, 1 donga mo, 1-rang donga, chat-o 1 donga, aro 1-ma, 1 4-ma, 3-ma donga, indakemina golaplengaha, indakemina uan da·alde 1 aro 6-ko chat-o donga mo, chat-o donga. Uan da·alba success ong·a, ia 15 kal·a, aro da·alde angni ending-ba success ong·anigimin, jemangan guti tariachim, gutiba success ong·atna man·skaraha mo. Da·alde silpile success ong·a, maiba minggittamsan ong·anigimin mo. Indakemina knalde anga chat man·a ong·ode, jemangan man·engachim mo, personal ka·engachim, na·songna anga on·ataigen ne. Ningbana uan salprakprakniko na·song pay ka·pabo ne, salprakpraknikon pay ka·pabo, ade pay ka·ja ong·ode, chat on·aniba ru·utaigen ne, na·songna chat on·aniba ru·utaigen, ma·sichakaibo. Tangkasan ineming gimikna anga mijani aganenga ne. Indakemina iasan ong·a ianok da·algittamni video-ba, na·simang sakantikon mitela, kal·na sikgipa kal·aibo mo, pay ka·e kal·na sikja ong·ode na·songsa mo, YouTube-onikon kal·ataibo, anga chinta dongja. Man·agipa na·song na·simangsa, unigimin YouTube-niba success ong·aigen ne, YouTube-niko anga na·songna an·tangni idea kaketkode bon·tok roktoke na·songna on·atengjok ne. Bon·tok roktoke on·atenga, na·song ia YouTube-nikoba na·song kal·aibo ne. YouTube-nikoba na·song kal·aibo. YouTube-ode uan angni donga kaketko na·songna on·atenga. Indiba ua angni chat-kosa, angni chat bregipakosa anga personal on·enga ne. Ukode angade, hi number on·bo, hi guti on·bo. Da·alni single gutiko on·bo, aptal gamgengipanade angade. Na·songna YouTube-o maiko on·a, uakon on·ataigen. Apsan katta ong·aigen mo. Angni on·aming, YouTube-o on·aming apsan aigen, nigrike nisoaibo ne. Indakemina iasan ong·aigen da·algittamni video-de, na·simang sakantikon mitela.